اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال seorang ahli ma'rifat berkata, ya, betul ya? Betul itu? Gimana? Oh, tujuh baru. Oh, habis sudah kah? Wa ba'du. Qala iblis dan siksaannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Oleh itu, jika kamu berpaling, yakni menderhaka, maka sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang kafir. Surah Al-Imran ayat 32. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menerima taubat Nabi Allah, Nabi Adam alaihissalam, kerana ia mengakui dan menyesali dosanya serta mencela dirinya. Demikianlah, walaupun ia bukan dosa yang sebenarnya, namun perbuatan itu menyerupai dosa. Oleh kerana itu, Nabi Adam alaihissalam dan Hawa berdoa, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mereka berdua merayu, wahai Tuhan kami telah menganiaya diri kami sendiri, dan kalau Engkau tidak mengampunkan kami dan memberi rahmat kepada kami, nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang rugi. Surah Al-A'raf ayat 23. Nabi Adam alaihissalam menyesal dan segera bertaubat tanpa berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La taqnatu min rahmatillah. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Surah Az-Zumar ayat 53. Sementara iblis tidak mengakui dan menyesali dosa-dosanya, tidak mencela dirinya, dan tidak segera bertaubat, berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan
bersikap sombong. Barang siapa yang keadaannya seperti keadaan iblis, taubatnya tidak diterima. Akan tetapi barang siapa yang keadaannya seperti keadaan Adam, Allah Subhanahu wa taala menerima taubatnya. Sebab setiap kemaksiatan yang berasal dari syahwat boleh diampunkan. Sedangkan kemaksiatan yang berasal daripada kesombongan tidak dapat diampunkan. Kemaksiatan Adam berasal dari syahwat. Sedangkan kemaksiatan iblis berasal dari kesombongan. Iblis datang kepada Nabi Musa alaihissalam. Ia bertanya kepada Nabi Musa alaihissalam, engkaukah yang Allah Subhanahu wa taala pilih dengan risalahnya dan dia berbicara kepadamu? Ya, lalu apa yang engkau mahu? Fulan dan siapa kamu? Tanya Nabi Musa alaihissalam. Wahai Musa, sampaikan kepada Tuhanmu bahawa salah satu makhluknya memohon keampunan, pinta iblis. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam, katakanlah kepadanya, aku telah mengabulkan apa yang engkau minta, dan perintahlah kepadanya, wahai Musa alaihissalam, untuk bersujud di kubur Nabi Adam alaihissalam. Apabila ia bersujud kepadanya, aku menerima taubatnya dan mengampuni dosa-dosanya. Nabi Musa alaihissalam pun memberitahukan hal itu kepadanya. Namun iblis marah dan bersikap sombong sambil berkata, wahai Musa alaihissalam, aku tidak bersujud kepadanya di syurga. Lalu bagaimana aku akan bersujud kepadanya padahal ia telah menjadi mayat? Iblis mendapat seksaan yang sangat dahsyat di neraka. Lalu ada yang bertanya kepadanya, bagaimana kamu merasakan azab dari Allah Subhanahu wa taala? Sangat keras jawabnya. Ada yang berkata kepadanya, Adam alaihissalam berada di taman syurga. Karena itu bersujudlah kepadanya dan mohonlah maaf sehingga Allah Subhanahu wa taala mengampunimu. Akan tetapi iblis menolak. Oleh kerana itu ditambahlah seksaan kepadanya dengan 70,000 kali seksaan daripada penghuni neraka yang lain. Disebutkan dalam sebuah hadis bahawa Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan iblis daripada neraka setiap 100,000 tahun sekali, dan mengeluarkan Nabi Adam alaihissalam dari syurga. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyuruh iblis agar bersujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Akan tetapi iblis menolak. Kemudian ia dikembalikan ke neraka. Saudaraku, jika anda ingin selamat daripada godaan iblis, berpegang teguhlah kepada Tuhan dan mohonlah perlindungannya. Apabila hari kiamat tiba, sebuah kerusi diletakkan di atas neraka, lalu iblis duduk di atasnya. Para syaitan dan orang-orang kafir berkumpul di sampingnya. Ia mengeluarkan suara seperti suara keldai dan berkata, wahai para penghuni neraka, pada hari ini bagaimana kalian mendapati janji Tuhan kalian? Mereka menjawab benar. Kemudian ia berkata, ini adalah hari di mana aku berputus asa dari rahmatnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para malaikat agar memukulnya dan memukul orang-orang yang mengikutinya dengan pemukul dari api. Lalu mereka mati di dalamnya selama 40 tahun. Mereka tidak pernah mendengar perintah untuk keluar dari situ untuk selamanya. Na'udzubillahi min dzalik. Ini kata musannif dalam satu riwayat. Okey, kita sambung pengajian kita dengan tajuk baru. Nah, dari sudut tajuknya iblis dan seksaannya.
Kalau berdasarkan kepada teks Arabnya, teks aslinya tidak ada topik ya. Tapi ditopikkan dengan kita, jika kita meletakkan topik ialah iblis membawa kepada sengsara ataupun iblis membawa kepada siksaan hidup di dunia dan di akhirat. Nah, kurang lebih bunyinya begitu. Biasanya teks Arab tidak ada topik, tidak diletakkan topik. Nah, dia lebih kurang sama saja macam kita baca kitab Tuhfatul Raghibin yang Jawi itu kan, yang klasik, teks klasik itu, atau kita baca kitab Tanwirul Qulub, teks yang klasik itu. Nah, di sana mana ada topik, diletakkan fasal-fasal saja kan. Nah, jadi berdasarkan kepada teks Arabnya, tajuknya adalah iblis membawa kita kepada siksaan di dunia dan di akhirat. Ada yang memaknakan, ada yang meletakkan iblis menyebabkan kita diazab di dunia dan di akhirat. Begitu. Okey, musannif memulakan topik ini, topik tentang iblis yang membawa kita kepada siksaan. Nah, kita belajar ya struktur tentang iblis, sehingga kita menstrukturkan iblis mencipta syaitan. Iblis mewujudkan syaitan, kan? Syaitan berwujud dalam bentuk racun, tipu daya, fitnah, kan? Nah, kemudian dimasukkan ke dalam diri manusia, makhluk yang namanya manusia dan jin, ya, melalui pintu nafsu, baik manusia maupun jin, ya, dimasukkan melalui pintu nafsu. Nah, apabila racunnya iblis yang bernama syaitan itu berjaya menguasai nafsu, nah kemudian perlahan-lahan dia akan meracun akal dan meracun hati, ya. Dia akan meracun akal manusia dan jin, dan meracun juga akal dan hati jin. Faham tak? Nah, okey. Kemudian apabila akal dan hati itu sudah terracun, nah disitulah mula manusia dan jin melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya. Boleh nampak kan? Kita strukturkan semula yang kita tengok. Ini kajian kita. Okey. Iblis, nah, dia mewujudkan syaitan, ya. Kemudian syaitan ini akan dimasukkan ke dalam manusia, ya, ke dalam manusia dan jin, dimasukkan melalui nafsu, ya. Pintu masuknya adalah nafsu. Okey. Nah, setelah nafsu ini berjaya diracun, ya, berjaya diracun, diracun, ditipu, difitnah, gitu kan? Nah, nanti nafsu ini akan meracun pula akal dan hati, sama saja jin dan manusia. Dia akan meracun akal dan hati. Nah, ketika akal dan hati itu sudah teracun, berarti rohaniah menjadi buruk sudah di sana, ya. Nah, bermulalah kejahatan. Nah, begitu.
sama ada kejahatan itu terkait dengan Allah, terkait dengan agama, dan terkait dengan diri sesama makhluk. Ya. Nanti keluar daripada sini kejahatan dengan siapa? Dengan Allah. Nah, bercanggah dia dengan Allah. Ya. Dengan apa? Dengan agama. Kejahatan yang bercanggah dengan agama. Dengan apa? Dengan diri. Ya. Ataupun makhluk. Sesama makhluk. Jadi jangan tulis saja, faham konsep yang kita tunjukkan. Iblis mewujudkan syaitan dalam bentuk racun, tipu daya, fitnah. Nah, kemudian dimasukkan ke dalam manusia dan jin melalui pintu nafsu. Ya. Nah, tulis bahwa pintu nafsu, nanti kamu orang terkial-kial gitu. Melalui pintu nafsu. Okey. Nah, apabila dia berjaya menguasai nafsu, nah, dia akan meracun akal. Ya. Meracun akal. Paham, tulis saja, meracun akal dan hati. Nah, apabila akal dengan hati manusia dan jin sudah teracun, nah, disitulah bermulanya kejahatan. Jadi, kita bercakap di teks kita nanti ya, boleh tulis dulu. Kejahatan dengan Allah, bermulalah kejahatan dengan Allah. Bentuk kejahatannya adalah sombong. Okey? Sombong dengan Allah SWT. Kejahatan dengan agama, bentuk kejahatannya adalah ya'muruna bil munkar. Apa yang kita sebut, yang kita terjemah terus, melakukan mungkar, bercanggah dengan agama saja kan mudah. Nah, bercanggah dengan agama. Nanti huraiannya adalah melakukan kemungkaran, ya, melakukan kemungkaran ataupun melakukan apa yang dilarang, meninggalkan apa yang disuruh. Nah, itu. Okey. Nah, kejahatan yang sabit dengan diri dan makhluk, zalim. Zalim dalam pelbagai bentuk, menipu, menyeleweng, rasuah dan sebagainya. Nah, itu bentuk kejahatan. Nah, langsung tidak langsung, berdasarkan kepada topik ini, ya, kita akan menimba pengajaran bentuk bagaimana iblis membawa kita, mengheret kita ke dalam kejahatan. Nah, itu topiknya. Ya. Jadi satu persatu strukturnya begitu. Okey. Jadi musannif mendatangkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Nah, sekira-kira musannif mau memberikan kepada kita peringatan. Sifat ayat ini adalah tazkirah. Ya kan? Sifat ayat ini surah Ali Imran ayat 32. Sifatnya adalah tazkirah. Kenapa? Nah, baca saja maknanya. Oleh itu jika kamu berpaling, yakni dengan makna menderhaka. Menderhaka dengan makna bermaksiat. Kan? Sombong termasuk derhaka. Ya. Meninggalkan suruhan, mengerjakan larangan, nah itu termasuk derhaka. Zalim, sama ada pada diri sendiri ataupun sesama makhluk, nah itu termasuk derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, jika
kamu berpaling, yakni menderhaka, maka sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang kafir, orang-orang yang kafir, derhaka itu. Nah, kafir di situ dengan makna derhaka, ya, berdasarkan kepada ayat lain. Allah tidak suka kepada orang-orang yang menderhaka. Jadi bentuk derhakanya itu nanti macam mana? Nah, kita sebut sudah, bentuk derhakanya sombong. Dengan Allah sombong dia. Dengan agama, nah, bercanggah dia. Ya kan? Dengan sesama makhluk, zalim dia. Nah, itulah bentuk derhakanya. Dan semua bentuk itu adalah apa ya? Adalah tiupan racun daripada iblis. Ya. Semua bentuk derhaka itu adalah fitnah dan tipu daya daripada iblis yang kita sebutkan sebagai syaitan. Nah, itu. Okey. Kemudian kata musannif, akan tetapi, nah, walaupun teks ayat itu, redaksi ayatnya tazkirah sebagai peringatan kepada kita, ya, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menerima taubat Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, musannif mau menceritakan kepada kita perbezaan tentang orang yang diterima oleh Allah SWT akan taubatnya dan yang tidak diterima oleh Allah SWT akan taubatnya. Nah, itu. Jadi kata musannif, Allah Subhanahu wa taala menerima taubat Nabi Adam alaihissalam. Kenapa Allah menerima taubat Nabi Adam? Karena ia mengakui, ya, kerana Nabi Adam mengakui dan menyesali dosanya. Mengakui kesalahannya dan menyesali dosanya. Mengakui kesalahannya, kesilapannya. Ada para ulama tidak menyebut sebagai kesalahannya. Para ulama menyebut kesilapan. Kan? Nah, kita lazim sudah dengan menyebut kesalahan. Pada Walid rasakan kesilapan itu lebih wajar kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya, bertepatan dengan dalil firman Allah, innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia dijadikan dalam keadaan yang halu'a, ada yang memaknakan dengan lemah. Halu'a ada memaknakan dengan lalai. Halu'a ada memaknakan dengan serba tidak kena. Ya kan? Nah, Allah ciptakan kita ini kelemahan, lalai dan serba tidak kena. Maka Nabi Adam alaihissalam sesungguhnya dia pun manusia. Berarti ada kesilapannya. Betul? Nah, itu. Okey. Jadi Allah menerima taubat Nabi Adam alaihissalam kerana apa? Kerana beliau mengakui. Itu pertama, ya. Poin pertama, ya, mengakui kesalahannya, kesilapannya. Kesilapan kita sebutkan tadi. Dan menyesali dosanya. Jadi yang kedua, menyesali. Ada dua hal di situ. Ya, jika diperhatikan, bukan dua hal, ada tiga hal di situ. Yang ketiganya, serta mencela dirinya. Tiga hal. Nah, sebagian ulama, mereka mengatakan itulah rukun taubat. Yang kemudiannya menjadi metod kepada umat, ya, yang berkembang sampai kepada Nabi Muhammad SAW, dan kita merupakan umat baginda Nabi SAW. Nah, jadi kata mereka, ya, rukun taubat itu pertama kau perlu mengakui kesalahan. Nah, jika kita itu kesalahan, kan? Jangan kita tidak mengakui kesalahan. Ada orang yang mulutnya taubat tapi dia tetap tidak mengakui kesalahannya, kan? Mulutnya insaf tapi dia tetap tidak mengakui kesalahannya. Nah, jangan kita begitu miji, kan? Jual mulut bilang tidak, pina di belakang kau buat saja. Kau balun segala rokok John lah. Apa? Boleh tanya tidak apa. Walid sebenarnya tahu lama sudah tentang itu.
saja, Walid tidak tanya saja. Okey. Pertama, mengakui kesalahan. Ini perspektif kita ya, bukan perspektif Nabi Adam. Ya. Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mengutipnya daripada peristiwa yang berlaku kepada Nabi Allah Adam AS. Yang kemudian dipaparkan kepada kita dalam bentuk fakta. Yang mudah-mudahan fakta ini boleh diguna pakai untuk membersihkan diri kita daripada kotoran-kotoran dosa. Gitu kan? Nah, jadi pertama, mengakui. Jangan kita tidak mengakui kesilapan. Kita tidak mengakui kesalahan. Ya, dari segi kaedahnya mengakui kesalahan itu penting. Ya. Nah, di sana nanti menunjukkan kepada kita bahawa kita betul sedar bahawa itu adalah perkara yang salah. Nah, gitu. Jangan kita tidak sedar itu adalah perkara yang salah. Nah, justru kita tidak sedar itu adalah perkara yang salah. Walaupun kita bertaubat, nanti kita akan mengulanginya lagi. Betul kan? Nah, itu. Dan yang kedua, menyesali dosanya. Yang kedua, menyesal. Ya, menyesal. Para ulama memberikan huraian ya, terkait perkataan menyesal dengan maksud merasakan kerugian sebab kesalahan itu. Ya. Ada yang mengatakan menyesal itu dengan makna merasakan kerugian yang besar di atas kesalahan itu. Nah, itu makna menyesal. Kadang-kadang kita pun istilah kita mati setakat menyesal, padahal kita sendiri pun tidak tahu apa itu menyesal. Nah, jadi apa misi menyesal? Merasakan kerugian yang besar di atas kesilapan itu ataupun kesalahan itu. Nah, jadi kita perlu ada rasa begitu kan, misi. Nah, walaupun rasa menyesal saja dulu-dulu, zaman muda-muda Walid, remaja-remaja Walid, menyesal saja. Apa ya? Menyesal dari segi masa, rugi. Dari segi hubungan dengan Allah SWT pun rasa rugi saja. Kan? Tahu kan Mizi? Nah, Walid sudah 54 sekarang. Jadi bila tengok ke belakang, patah balik ke belakang, Allah, rugi di sana, rugi di sini, rugi di situ, rugi di situ. Macam-macam rugi. Tahu tak? Rugi beli hadiah dekat awek, mau ambil hati konon. Nah, tiba-tiba aku pulang-pulang sini, dia menikah dengan orang lain sudah. Kan? Nah, itu rugi kan Messi. Nah, jadi kita merasakan, kalau duit yang ku beli hadiah itu ku masukkan dalam tabung masjid, ku masukkan dalam tabung surau, Messi kan? Nah, Masya Allah. Faham kan? Nah, itulah contoh ya. Itu contoh saja, tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Nanti kau mau cuba pula Messi, cukuplah kau hisap rokok, sudahlah. Man, kau jangan cuba-cuba yang lain. Kau dengan Jul ya. Nah, jadi kau sebab tidak ketangkap gitu kan. Kalau ketangkap itu kau sakit. Okey. Dan yang ketiganya serta mencela dirinya. Nah, apa itu mencela diri? Mencela diri adalah bahagian daripada merendahkan diri kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, merendahkan diri kita. Para ulama memaksudkan mencela diri atau merendah diri di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sisi lain mereka mengatakan menghina diri. Ya. Ya Allah, sesungguhnya akulah hamba-Mu yang bodoh. Ya Allah, sesungguhnya akulah hamba-Mu yang jahil. Ya Allah, sesungguhnya akulah hamba-Mu yang lemah. Nah, itu. Ya. Itu perkataan-perkataan merujuk kepada kita merendah ataupun menghina diri di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Boleh fahamkah? Nah, sebab itu dalam bab berdoa nanti kalau kita sempat belajar ya, sisi kitab-kitab lain dalam bab berdoa ya. Salah satu sebab para ulama mengatakan Allah sudi mendengar doa kita.
adalah kerana kita merendah diri dengan maksud yang kita sebutkan tadi. Ya, merendah diri, menghina diri kita di sisi Allah SWT. Ya Allah, akulah hamba-Mu yang jahil. Ya Allah, akulah hamba-Mu yang bodoh. Ya Allah, akulah hamba-Mu begitu. Ya kan? Nah, para ulama mengatakan itu nilai tambah baik doa kita di sisi Allah SWT. Kenapa? Kerana baginda Nabi SAW sendiri dalam doanya begitu. Ya kan? Fahamkah? Fahamkah betul? Okey. Jadi ada 3 di sana sudah ya. 1, 2, 3. Ada 3. Nah, sekurang-kurangnya fakta daripada sini ada 3 hal perlu mempengaruhi taubat kita. Ya, musannif memulakan dengan cakap tentang taubat. Kita pun cakap juga tentang taubat. Padahal tentang taubat itu kita bercakap banyak sudah. Ya kan? Okey. Kemudian katanya, demikianlah katanya. Demikianlah. Siapa? Nabi Adam AS. Ya. Walaupun ia bukan dosa yang sebenarnya. Ya. Walaupun yang kita katakan silapnya Nabi Allah Adam AS itu bukan dosa yang sebenarnya. Nah, ada nota kaki di sana. Kenapa? Kerana para Nabi itu terpelihara daripada dosa. Dan tidak datang kemaksiatan daripada mereka untuk selamanya. Nah, Nabi kan maksum. Para Nabi Rasul itu maksum. Berarti terpelihara daripada dosa. Ya? Terpelihara daripada dosa dan tidak terkait mereka dengan kemaksiatan selama-lamanya. Ya? Baik sebelum kenabian maupun sesudahnya. Nah, itu antara maknanya maksum. Ya? Jadi dhabit. Nota kaki, di nota kaki nombor 8 itu. Dhabit. Ini maknanya maksum. Bukan maksum ya. Maksum itu nama orang. Ma'sum. Min ain sad waw mim. Ma'sum. Kamu eja Melayu macam mana tu terserah kau bah. Aku pun tidak tahu itu. M-A, di atas S-U-M. Mungkin begitu saja. Ma'sum. Nah, nanti kalau ditanya ma'sum itu maknanya apa? Nah, itulah maknanya. Ya, jangan sampai kita pun tidak tahu. Nah, para Nabi Rasul, mereka ma'sum. Jika demikian, bagaimana Nabi Adam AS boleh tersalah gitu kan? Nah, jadi sebab itu Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, apalagi terkait dengan adabnya kita, ya, adab, terkait dengan adab kita dengan para Nabi Rasul, maka Imam Ghazali mengatakan, ya, walaupun ia bukan dosa yang sebenarnya, ya. Nah, apa yang dilihat sebagai silap pada sisi Nabi Allah Adam AS itu, nah itu bukanlah satu hal yang sabit dengan dosa, ya, ataupun satu hal yang sabit dengan maksiat. Bukan. Nah, dalam fakta-fakta lain mengatakan itu adalah bagaimana Allah SWT menjadikan sebab untuk menghantar Nabi Adam AS menjadi khalifah di bumi. Okey? Namun, kata musannif, namun perbuatan itu menyerupai dosa. Tetapi perbuatannya menyerupai dosa. Ya, perbuatannya menyerupai dosa. Tetapi bukan dosa yang sebenar pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala bagi Nabi Allah Adam alaihissalam. Jelas ya? Okey. Oleh kerana itu Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa, Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa berdoa. Apa doanya? Dirakamkan di dalam Al-Quran. Qala Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah, itu dirakamkan dalam Al-Quran surah Al-A'raf ayat 23. Perhatikan. Mereka berdua merayu. Wahai Tuhan kami, nah, gitu. Kami telah menginaya diri kami sendiri. Nah, itu terkait apa itu? Itu terkait dengan mencela diri. Ya. Kami telah menginaya diri kami sendiri. Dan kalau engkau tidak mengampunkan kami dan
memberi rahmat kepada kami, nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang rugi. Nah, di sana ada apa? Di sana ketiga-tiga hal itu ada kan? Mengakui kesilapan ada. Ya, berdasarkan kepada doa baginda Nabi Allah Adam alaihissalam dengan Siti Hawa ini. Nah, termaktub di dalamnya secara tersirat tiga hal. Pertama, mengakui kesilapan. Yang kedua, menyesali dosa. Dan yang ketiga, mencela diri. Betul kan? Nah. Jadi, kita, pengajarannya, jika kita pun mau bertaubat dan taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, nah, maka perlu ada di dalam taubat kita itu sifat-sifat yang kita sebutkan tadi. Ya. Paham ya? Okey. Kemudian kata musannif, Nabi Adam alaihissalam menyesal. Nah, di sana ada menyesalnya Nabi Adam. Ya, dalam teks ayat yang kita bacakan tadi. Dan segera bertaubat tanpa berputus asa. Ya, nah dia menyesal. Kesalahan, kesilapan dia menyesal. Walaupun bukan dosa, bukan kesalahan, bukan kesilapan sebenarnya. Ya, tapi dia tetap menyesal. Ya, okey. Kemudian bertaubat dia, menyesal pertama. Kemudian bertaubat dia yang kedua. Ya. Yang ketiga, tidak berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini ya, tadi di atas kita sebut tiga hal. Nah, itu untuk mewujudkan taubat, ya, untuk mewujudkan taubat. Nah, adapun bukan. Yang tiga kita sebut di bawah ini untuk mewujudkan taubat. Nah, adapun taubat nantinya perlu ada tiga hal yang kita sebutkan di atas. Mula-mula tadi. Begitu. Ini berdasarkan kepada teks Arab. Dia terbalik, tahu kah? Ya, bila Arab dimelayukan, dia jadi telur ayam. Sedangkan Arab menyebut ayam telur. Kan? Faham tak? Kau pernah sembang dengan kaling tak? Kaling. Pas. Nah, kaling dia tidak panggil telur ayam. Tahu tak? Dia panggil apa? Ayam telur. Terbalik kan? Nah, sama saja. Bila diterjemahkan daripada teks Arab kepada Melayu, jadi dia terbalik. Yang sebenarnya jika ikut teks Arabnya yang kita baca di bawah ini, Nabi Adam alaihissalam menyesal dan segera bertaubat dan tanpa berputus asa. Tiga perkara itu duduk di permulaan. Kenapa? Karena ini untuk mewujudkan taubat. Ketika kita mau bertaubat, nah maka tiga yang kita sebut pertama tadi itu menjadi rukunnya. Kan? Nah, susun ke elok. Boleh faham kah? Mimi, kau boleh faham kah itu? Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman. Musannif merujukkan kita kepada firman Allah. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu berputus asa dari rahmat Allah. Surah Az-Zumar ayat 53. Jangan kamu berputus asa dari rahmat Allah. Berputus asa. Nah, itu istilah yang perlu dibahas. Apa itu berputus asa? Nah, Tul, berputus asa itu apa, Tul? Kau selalu sebut juga kan, kita jangan putus asa, betul kan? Nah, apa itu putus asa? Nah, kau pandai sebut saja, ha? Nah, kau pun serupa juga Mimi, pandai saja sebut. Jangan putus asa, jangan putus asa. Nah, putus asa itu apa? Nah, kau pun pandai juga sebut ya. Kau Fas. Kau pun pandai juga apa? Kambing, jangan kau putus asa kambing. Kau jangan putus asa kambing. Pandai saja kau nasihat si kambing itu. Putus asa itu apa? Nah, kalau kabut saja tanya orang. Ha? Kau pun pandai sebut juga apa? Lina, kau bebel-bebel saja di dapur itu. Jangan putus asa, jangan putus asa. Putus asa itu apa? Kau pun serupa juga. Mizi,
Kau pandai saja bising-bising. Orang buat kerja, kau bising lebih. Kau punya bising lebih daripada kerja apa. Betul kan cikgu kan? Nah. Kau punya bising itu macam kaling mau karam perahu, tahu kah? Kaling mabuk. Macam itu. Dia kerja 10 sen. Bisingnya RM1. Mau minta Milo saja riuh sampai satu kampung dengar. Itu Mizi. Okey Mizi. Kau pun selalu nasihat orang jangan putus asa, jangan putus asa. Putus asa itu apa? Pandai bos Mizi kan? Mau kau menikah dengan Mizi? Kamu kasih Mizi menikahin? Mau kah? Mau kah? Aku tanya kau Faz. Tidak. Tidak. Dia tidak mau. Kau sabar sajalah Mizi. Oh, banyak lagi ada. Okey. Nah, pandai Mizi jawab sudah. Sampai di lelaki saya selesai. Orang lelaki ini otaknya bagus tahu kah? Mungkin Allah bagi kelebihan kepada Mizi sebab dia hisap rokok. Sebatang kongsi dengan John. Okey. Nah, apa makna berputus asa rantau? Apa makna apa di sini? Berputus asa itu apa maknanya? Nah, menurut kau pun tidak tahu juga. Nah, kau pun nasihat orang saja jangan putus asa, jangan putus asa, jangan. Kau pun tidak tahu putus asa itu apa. Nah, Jul, kau mesti dengan Mizi ngam kan? Nah, kamu berdua dua orang ngam. Masalahnya sekarang kau yang ikut Mizi Bajul, bukan Mizi yang ikut kau. Aduh. Okey. Terus. Apa Jul? Kau mesti tidak tahu bilang. Aduh. Nah, makna yang disebut Mizi tadi betul ya. Berputus asa itu dengan makna hilang kebergantungan. Jangan sampai kita pandai cakap saja tapi kita tidak tahu ya. Nah, janganlah kamu hilang kebergantungan dari rahmat Allah. Ya kan? Rahmat itu bila diterjemahkan dengan makna kasih sayang. Nah, artinya jangan kau hilang bergantung dengan kasih sayang Allah. Kenapa? Kerana kasih sayang Allah Subhanahu wa taala itu sangat luas berbanding salahmu, berbanding silapmu, berbanding dosamu. Faham tak? Nah, itu yang perlu difaham. Sesungguhnya baginda Nabi Allah Adam AS sangat memahami itu. Ya kan? Rahmat Allah SWT itu sangat luas. Nah, dia terus bergantung dengan Allah SWT meskipun dia tersalah, dia tersilap atau apa. Ya? Nah, sampai-sampai untuk kita yang menjadi bangsa manusia daripada Nabi Adam AS, umatnya Nabi Muhammad SAW diwarisi, ya, diwarisi dengan sikap itu, dan itu adalah sikap yang benar, kebergantungan, ya. Nah, itu kita bercakap tentang makna tunggal. Kebergantungan itu adalah tawakal, betul? Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Nah, makna tawakal secara tunggal itu bukan kelompok ya, tunggal itu adalah kebergantungan. Paham Jul? Nah, sebab itu kita terus bergantung dengan Allah SWT. Terus mengikat diri kita, kebergantungan dengan makna mengikat diri kita dengan Allah SWT. Menambat diri kita dengan Allah SWT. Apapun keadaannya. Jelas ya? Okey. Jadi boleh sebut sudah tadi, baginda Nabi Allah Adam sangat memahami itu. Nah, justru ya, dia pun berdoa, dan doanya itu sendiri memberi gambaran bahwa dia bergantung dengan Allah SWT. Ya, dia tidak berputus asa daripada Allah SWT. Kenapa? Kita sebut sudah tadi. Kerana rahmat Allah atau kasih sayang Allah SWT itu sangat luas. Kita belajar sudah tentang itu. Apa? Kita belajar di mana? Kita belajar di bagaimana Allah melayan hamba-hambanya ataupun makhluknya. Kita belajar sudah itu kan? Allah melayan pertamanya dengan Rahman.
keduanya dengan rahim, ketiganya dengan latif. Nah, adapun dengan rahman itu meliputi sekalian makhluk. Kau jahat kah, kau apakah, kau kafir kah? Nah, Allah melayan dengan rahman. Ya kan? Nah, kalau kita, orang buat jahat dengan kita, mau layan lagi kah? Tidak layan kan, Mizi kan? Walid saja, Alhamdulillah Allah Ta'ala letak dalam hati Walid, melayan saja. Walaupun Mizi dengan jul buat jahat pada Walid. Nah, layan juga apa? Mudah-mudahan di ujung-ujung nanti taubat. Nah, gitu kan? Okey. Allah melayan dengan rahman kepada sekalian makhluknya. Ini termasuk kau derhaka kah, kau baik kah, kau apakah. Nah, Allah melayan. Nah, layanan itu, layanan secara umum itu, layanan secara umum untuk memberi kehidupan kepada makhluk itu, nah itu disebut sebagai layanan rahman. Ataupun layanan Allah secara rahman. Nah, nanti ada orang yang bagus, daripada banyak-banyak makhluk itu ada orang yang bagus hubungannya dengan Allah SWT. Nah, Allah melayannya lebih besar, lebih bagus daripada rahman, dipanggil rahim. Ya, Allah melayannya secara rahim. Nah, begitu. Lazim orang yang dilayan oleh Allah Subhanahu wa taala secara rahim, nah dia akan menjadi hamba yang baik. Nah, dia akan menjadi hamba yang baik, hamba yang taat, hamba yang patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Hamba yang beriman, berislam, berihsan, begitu. Itu lazimnya. Okey. Kemudian apabila dia beriman, berislam, berihsan, sisi lain dia sangat menjaga hubungan baiknya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sangat menjaga hubungan baiknya dari segi rohani. Sangat menjaga hubungan baiknya dengan Allah dari segi jasmani. Ya. Menjadikan dia berkembang makamnya. Ya kan? Makamnya bukan sekadar beriman saja, tapi makamnya melampaui mukminin, salihin, syuhada, siddiqin. Nah, melampaui begitu. Bukan sekadar mukmin saja, bukan sekadar beriman saja. Ya, rohani hanya meningkat lagi terus. Sama ada salihin, syuhada, siddiqin. Nah, ketika itu Allah akan melayannya dengan latif. Nah, dalil Al-Quran ada di sana. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha. Ya, wa huwal qawiyyul aziz. Nah, itu dalil. Allahu latifun bi'ibadihi. Para ulama tafsir mengatakan itu bentuk Allah menyatakan dia melayan. Allah melayan hamba-hambanya. Ya. Allah melayan secara latif akan hamba-hambanya dengan memberikan rezeki. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Dengan memberikan rezeki. Para ulama tafsir mengatakan dengan memberikan rezeki tanpa perlu bersusah payah. Ya. Nah, datang kepada kita zikir saja itu. Kalau pernah berjumpa dengan orang, zikirnya itu satu hari 100. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Kalau tanya kau ambil dari mana? Daripada mana? Amalan ini, bilang ambil daripada satu orang kasih berdoa. Untuk apa? Untuk rezeki murah. Kau solat atau tidak? Diam saja mau jawab. Nah, nampakkah kekeliruan? Mengamalkan ayat-ayat, mewiridkan ayat tertentu, tapi solatnya tidak. Betul kan? Betul. Nah, nanti kau mau cantik, ini ayatnya. Kau pun amal ayat itu. Siapakah yang cerita? Selawat. Tiup di tangan, ya Allah cantikkanlah wajahku. Tapu. Nah, cantik. Nah, kau pun selawat. Tapu. Salatnya tidak. Auratnya kau tidak tutup. Nampak kan? Nah, itu bentuk sesatnya umat sekarang. Ya, Mizi? Faham Kalina? Nah, jangan begitu, ya. Yang dasar tetap dasar. Nah, kau solat, kau jaga begitu begini semuanya, kau jaga hubungan dengan iman, Islam, ihsan itu kau jaga betul-betul. Nah, kemudian kau mau amal salawat, kau tiup di tangan kau tiup di air kan, itu tidak menjadi kesalahan. Betul kan? Okey.
Okay, balik kita, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Dhabitnya janganlah kamu hilang pergantungan dari kasih sayang Allah SWT. Ya. Allah Subhanahu wa taala memulakan makhluknya, ya, memulakan penciptaan makhluk sampai makhluk itu wujud, keberadaannya dan apa keperluannya dilimpahkan oleh Allah SWT dengan rahman. Itu gambaran untuk menunjukkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala itu maha luas. Ya kan? Bukan untuk kau saja rahman itu, bahkan sekalian makhluk, haiwan kah apa, sekalian makhluk. Ya kan? Luas kan? Faham betul? Nah, luas. Sekalian makhluk. Kau tahukah makhluk yang di dalam air berapa banyak nilai, berapa banyak spesiesnya yang di dalam laut itu? Nah, Walid pun tidak tahu, baru ni ku ceritakan. Ada paus yang besarnya sebesar kapal itu. Penyelam ada 30 orang main saja ikan paus itu. Tahu tak? No, kita belum kenal lagi. Dah sudah tentu macam-macam ada di dalam laut itu kan. Naga. Ha? Naga tahu tak? Boleh jadi kan? Kita tidak kenal. Nah. Siapa laut? Nah, kamu dua orang laut kan? Biasa tengok naga kah? Aku pernah tengok, tahu kah? Ha? Aku tengok dalam filem apa itu? Naga. Ha? Bukan, filem Cina itu. Apa? Pedang-pedang itu. Cerita pedang, kan? Okey, bohong semua itu kan. Tapi mungkin makhluk Allah itu wujud, tahu kah? Sebab dalam pada kita tidak tahu, Walid umur 54 sudah, baru aku tahu ada ikan sebesar kapal. Buktinya orang berenang di tepi dia 30 orang. Nah, itu bukti. Dirakamkan orang berenang main 30 orang. Nah, umur 54 sudah baru tahu. Kau tahu, Jul, kau main dengan laut saja. Kau mesti kenal ikan kan? Ikan paling besar kau kenal ikan apa? Geronggong. Ha? Ini kan? Nah, itu semua ikan-ikan kita luku kepala pun mati kan? Okey. Terus. Jadi faham ya, rahmat Allah SWT itu sangat luas. Nah, Walid tulis lagi supaya Walid pun ingat. Sudah Walid pun lupa saja. Nah, aku lemah lah. Aku hamba Allah yang lemah, lupa saja. Ya kan? Nah, ini gambaran rahmannya Allah SWT. Di dalam itu ada kehidupan, tahu kah? Kan? Yang manusia, jin, haiwan, tumbuh-tumbuhan, yang beriman, yang kafir, yang kurang ajar, yang macam-macam ada di dalam ini. Dalam kehidupan ini, betul kan? No. Yang sial, yang celaka, yang macam-macam. Kan? Yang rasuah, yang DAP. Tahu kah? Ha? Okey, wah. Nah, dalam ini apa ya? Ini gambaran luasnya rahman Allah SWT. Faham tak? Nah, untuk sekalian makhluknya. Nah, di sana nanti ada lagi makhluk-makhluk Allah SWT yang beriman, beramal saleh dia. Nah, ini dipanggil, bulatan yang kedua ini dipanggil rahim. Allah melayannya. Selain rahman, dalamnya Allah melayan secara rahim. Faham tak? Nah, kemudian ada hamba-hamba Allah bukan saja dia beriman, tapi dia sangat menjaga hubungan baiknya. Ya, manusia pun ada beza kan? Nah, orang yang selalu pergi kandang kambing, jaga kambing. Nah, nanti ketika dia mau menikah, aku akan kasih kambing itu dia. Untuk dia, tahukah? Walid, saya mau menikah sudah. Okeylah. Berapa kau punya, berapa Bang Jul mau kasih duit kau? Dia kasih mahar saja, Walid. Kenduri tidak mau buat. Tiada, Walid. Nah, aku kasih kambing. Nah, ambil bapak kambing. Nah, kita buat kenduri kambing ini pasnya. Nah, begitu kan? Tahu kenapa? Karena aku sayangkan kau, aku sayangkan Jul. Aku contoh saja, kau ni sensitif saja, ha? Okey. Masih contoh. Jadi, itu manusia dengan manusia ya. Anak, kalau kita ada anak 22 orang, Walid ada anak 22 orang. Ya, 23 bang, meninggal seorang kan? 22, betul tak 22? Walid pun lupa sudah anakku bilangan. Ha? Sekarang pikir mati saja.
Ha? 21. Haish, 22 lah. Tolak 1 tinggal. Sekejap. Mem 1. Mem 1, 9. 9 kali bersalin. Mem kedua, 9. 8 kali bersalin. Mem ketiga, 3. 3 kali bersalin. Mem keempat, 1. Jadi berapa tu? 18, 20, 21, 22. Betul lah 22. Kan? Meninggal seorang jadi tinggal 21. Okey. Nah, semua anak 21 ini, kau fikir Walid sama saja kah sayangnya? Nah, Walid cakap diri Walid, yang namanya anak tetap kita sayang kan? Nah, tetapi apakah sama? Tidak kan? Nah, Walid mesti sayang yang belajar agama. Kalau belajar agama pun adabnya tidak betul. Nah, aku bilang tidak betul. Tahu kah? Paham tu? Nah, jadi di sana nanti ada yang kita lebih menyayangi. Sama saja, baik isteri pun serupa juga. Kau ketawa saja. Betul, Pak. Rasulullah SAW kelihatan sangat menyayangi Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha, betul kan? Nah, apakah Rasulullah tidak adil? Berani kita mengatakan Rasulullah tidak adil kah? No, kita tidak berani lah. Asasnya apa? Asasnya Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha lebih takwanya daripada yang lain. Tahukah? Nah itu. Okey? Yang sama saja. Jika ada anak yang lebih memahami kita. Nanti kamu orang ada anak ya, dia memahami kita. Dia berkhidmat kepada kita. Ya. Nah, itu yang akan kita sayang lebih Pak, berbanding anak-anak yang lain. Sekalipun dia duit banyak, Walid tidak heran langsung sama duit anak, tahu tak? Ada anak Walid telefon, nak beli kereta dekat Walid mau tak? Tak payah. Ada anak menantu, dia orang rancang-rancang mau beli kereta dekat Walid. Sebab dia orang tengok Walid bawa iswara buruk. Dia tidak tahu dalam iswara buruk itu ada berjuta. Ini mentaliti anak-anak kan, dia nampak apa yang Walid dia pakai di luar. Dia tidak tahu. Nah, di dalam perut Walidnya itu penuh dengan duit berjuta. Faham tak? Okey. Nah, jadi itu bandingan ya, itu bandingan. Siapapun nantinya. Ya, si Fas dia ada 20 orang anak. Kerja beranak saja dia 20 orang. Nah, 20 orang itu nanti ada yang dia sangat sayang. Ada yang dia kurang sikit. Gitu kan? Tapi hakikatnya dia sayang semuanya. Betul kan? Faham tak? Okey. Nah, demikianlah Allah SWT. Maha pengasih, maha penyayang dalam bentuk yang umum. Tapi untuk orang yang beriman, beramal soleh, nah dia melayannya dengan rahim sebagai tambahan. Nah, untuk orang yang menjaga hubungan baik dengannya, jaga rohaniah, jaga jasmaniah, nah orang itu nanti dilayan oleh Allah SWT dengan latif. Padahal semuanya berada di dalam Rahman itu. Jelas ya? Nah, dalilul baca sudah tadi. Apa ayatnya? Allahu latifun bi'ibadihi. Boleh tafsirkan kasih kamu orang. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyul aziz. Kebetulan kita bercakap sudah tentang itu. Nah, kita terus cakap ya. Ayatnya Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha. Yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Wa huwal qawiyul aziz. Okey. Allahu latifun. Nah, ini latif kan kataannya. Allah latif artinya Allah melayan hambanya. Yang dengan latif. Hamba yang mana? Yang kita tadi, padam sudah ya. Yang di tengah-tengah tadi. Yang menjaga hubungan rohaniahnya. Yang menjaga hubungan jasmaniahnya. Dengan Allah SWT. Tahu kan? Nah, macam Joel, Mizi, rantau. Walid sayang sama dia orang ni. Kenapa? Nah, Walid tidak suruh siram pokok bunga pun. Dia siram pokok bunga. Faham tak? Nah, dia buat kerja tidak berkira apa.
Pagi datang, petang datang. Nah, tahu cikgu ada di sini mesti ada kerja punya petang-petang. Dia datang petang. Dalam hujan pun dia orang buat kerja. Macam Fas, macam Matul. Hujan pun dia orang main hujan buat kerja. Nari-nari. Nah, Walid sayang, Mbak. Faham tak? Nah, kenapa Walid sayang? Kerana khidmat itu tidak diminta. Walid tidak minta khidmat itu. Tapi kamu orang berkhidmat. Nah, itu tahu tak? Faham, Jul? Nah, kau kalau nanti kau ada majikan, ada toke kau buat begitu, Bajul. Petang-petang, bos, nak siram pokok bunga, bos. Nah, kau pun siram pokok bunganya. Kau tengok keretanya kotor, bos, saya basuh kereta, bos. Nah, dia akan sayang kau, Pak. Faham tak? Nah, padahal kerja kau jalan macam biasa saja. Faham? Nah, demikianlah. Hamba, kita sebagai hamba dengan Allah SWT. Kita menjaga rohannya. Padahal ketika Allah melayan kita dengan rahim, kita beriman sudah di situ. Ya, kita beriman, kita menjalankan perintah Allah SWT, beramal saleh sudah kita. Ya, di rahim. Tapi ada lagi satu hal dipanggil latif yang kita sebutkan ini. Apa? Dia jaga hubungan rohaniahnya. Dia menjaga hubungan jasmaniahnya dengan Allah SWT. Nah, sehingga Allah Subhanahu wa taala sangat kasih kepadanya. Itu dipanggil latif. Allahul latifun. Allah melayan mereka bi'ibadi, hambanya dengan latif itu ya. Apalagi bentuk layanannya, yarzuqu man yasha. Dia akan memberikan rezeki kepada hambanya yang berada di posisi latif itu. Dia akan melayan hambanya dengan latif itu dalam bentuk memberikan rezeki. Yarzuqu man yasha, ya, dalam bentuk memberikan rezeki tanpa perlu bersusah payah. Itu ditafsirkan oleh ulama ya. Ini yarzuqu man yasha dengan makna diberikan rezeki tanpa perlu bersusah payah. Betul. Walid pernah berjumpa dengan orang yang mau cakap macam mana ya, kita fikir rumah mau elok, dinding mau begini, mau begitu. Macam itu. Kita umumnya berfikir begitu kan. Nah, orang ini dia tidak fikir begitu. Walid pernah jumpa. Rumahnya, Walid pergi belajar luar, balik pun rumahnya macam itu juga. Kan? Nah, dia tidak langsung berfikir mau upgrade rumah, jaga begitu-begitu, tidak. Dia melihat itu adalah hal yang tidak penting. Nah, bukan dia tidak ada duit. Nah, dia ada duit. Dia dapat hasil daripada menoreh getahnya begitu begini. Nah, ada kalanya dia himpun untuk umrah, ada kalanya dia bersedekah. Nah, kebanyakannya duit itu yang dia dapat itu setengah untuk biaya keluarga dan setengahnya untuk madrasah. Ada madrasah di tempat dia. Tahu kan? Nah, dia tidak mementingkan hal-hal dia. Dia lebih mementingkan urusan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada orang begitu boleh jumpa sudah. Nah, orang begitu Allah Subhanahu wa taala nanti melayannya dengan latif. Dan bentuk dalam latif dalam bentuk rezeki. Nah, Allah memberi dia rezeki tanpa perlu bersusah payah. Betul tak? Ya, nah, oleh cerita sudah. Dia mau makan ikan. Tahan apa ya? Orang panggil taut, kamu orang panggil apa? Pancing kecil itu kan. Tahan pancing. Air pun tiada, tapi dapat ikan. Cerita sudah kan? Nah, kalau ikut mau pikir logik, menggunakan pemikiran logik, pemikiran rasional, nah, kau tidak akan jumpa apa itu. Boleh gila macam itu saja. Pancing di atas di atas sawah yang kering. Tapi ada ikan. Dia dapat ikan. Nah, Walid sendiri menyaksikan hal itu. Makan. Walid tengok dia tahan taut di situ saja. Tahan tautnya, taruh umpan, letak di pelantarnya. Nah, besok Walid turun pergi tengok di pelantar itu kering. Musim kering, musim kemarau sudah. Ya, ada kalanya kemarau kering itu sawah nanti merekah-rekah tanahnya, tahu tak? Nah, itulah keadaannya. Jadi di mana ikan? Dia pancing di atas, air pun tiada, ikan macam mana ada. Nah, tapi ikan itulah yang Walid makan pada malam itu. Tahu tak? Nah, itulah bentuknya Allah memberi rezeki tanpa perlu bersusah payah. Nah, Walid jumpa banyak orang sudah sebenarnya. Banyak. Nah, jadi hal ini menjadi hujah ya.
penceritaan Walid tadi menjadi hujjah bahawa orang yang dilayan oleh Allah dengan latif, nah dia tidak perlu bersusah payah dalam soal rezeki. Ya. Nah, orang yang dilayan oleh Allah SWT dengan rahim, nah dia mungkin ada sedikit kepayahan, ya, usaha dan sebagainya. Nah, adapun orang yang dilayan oleh Allah SWT dengan rahman, sudah tentu lebih payah daripada orang yang dilayan oleh Allah SWT dengan rahim. Nah, itu kita bercakap tentang rezeki. Fahamkah? Nah, justru berebutlah kita untuk sampai Allah melayan kita dengan latif. Ya. Berusahalah untuk sampai Allah melayan kita dengan latif. Ya. Fahamkah? Nah, inilah usaha kita. Terus, ya, faham betul? Jangan kau sekarang saja kau berusaha untuk sampai Allah melayan kita dengan latif, untuk menyukakan Allah, menyebabkan Allah sayang kepada kita. Nanti kau pulang Sabah, nah kau mula mau jadi pramugari, Lion Air, yang kainnya belah sampai punggung, tahukah? Kau mana tahu kan? Tahukah? Tidak tahu. Mana kau tahu? Oh, kau boleh cerita. Okey, okey. Okey, tidak mau tanya lagi sudah. Okey. Terus kita. Sementara iblis. Nah, sekarang musannif Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullah taala membawa kita meninjau iblis. Nah, tadi kita dibawa untuk meninjau meneroka kisahnya Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya, dari perspektif taubatnya baginda Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, sekarang musannif bawa kita untuk meninjau perspektif iblis. Nah, katanya sementara iblis tidak mengakui dan menyesali dosanya. Nah, timbul pertanyaan, apakah iblis bertaubat? Ya, iblis bertaubat. Ya, paham ya? Paham dulu. Iblis bertaubat, tetapi dia tidak mengakui dan menyesali dosanya. Nah, itu iblis. Ya. Jadi kalau ada hujah mengatakan iblis tidak bertaubat, no, salah. Dia bukan tidak bertaubat, tetapi dia mengekalkan kesombongan dirinya. Nah, itu. Dalil Al-Qur'annya aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yang menyebabkan iblis itu menjadi kafir adalah kerana aba wastakbara, kerana sombongnya. Paham enggak? Jadi bila kita baca di sini, sementara iblis, nah itu struktur kita tadi, iblis turun sampai ke sana. Ya, nanti kita sampai bermulalah kejahatan. Apa kejahatannya? Sombong. Itu permulaan. Ya, sebab itu para ulama mengatakan sombong adalah racun besar daripada iblis yang menyebabkan kita menjadi jahat, kita menjadi bermaksiat kepada Allah SWT. Sampai-sampai ada ulama menghujahkan, ya, kita tidak bermaksiat kepada Allah melainkan kita sombong. Nah, itu kan ini, nah, sombong kita, tidak takut kita, tidak heran kita. Nah, itu yang menyebabkan kita bermaksiat kepada Allah SWT. Allahu Akbar. Terus. Sementara iblis, nah bagaimana iblis? Tidak mengakui kesalahan. Ya. Iblis tidak mengakui kesalahan dan menyesali dosa-dosanya. Nah, itu rupanya perangai iblis, ya. Bukan dia tidak bertaubat, dia bertaubat. Tetapi dia tidak mengakui kesalahannya dan menyesali dosa-dosanya. Nah, kerana itu dia tidak merendah diri. Kan kalau tadi kita cakap Adam ada 3 sifatnya, kan? Sifat taubatnya ada 3. Apa ini? Baginda Nabi Allah Adam ada 3 sifat taubatnya. Apa? Mengakui kesalahan. Apa? Nah, mengakui kesalahan, kesilapan. Nombor 2, menyesali. Nah, menyesali dosa. Itu kan? Nah, apa maksud menyesali dosa?
menyesal buat dosa apa kan? Menyesal bahwa hal itu jadi dosa. Okey. Begitu Pak. Dan yang ketiga, mencela diri. Nah, itu sifatnya Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya. Yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala kasih kepada baginda Nabi Allah Adam. Ya. Dan sudah barang tentu Nabi Allah Adam berada di posisi Allah melayannya dengan latif. Gitu kan? Nah, manakala iblis dia pun bertaubat juga, tetapi tidak mengakui kesilapan, dan menyesali dosa-dosanya. Sebab itu ada para ulama menggunakan istilah, jangan kau bertaubat seperti iblis, katanya. Nah, ini menunjukkan bahwa iblis bertaubat juga dia. Nah, kita tengok. Kemudian katanya tidak mencela dirinya. Nah, dia tidak mencela diri. Nah, 3 hal itu. Kemudian apa lagi di sana? Dan tidak segera bertaubat. Katakan tidak segera bertaubat. Nah, inilah nantinya kalau kita baca kitab-kitab besar ya. Contohnya Risalah Qushairiyah oleh Al-Imam Qushairi rahimahullahu ta'ala. Nah, Imam Qushairi membincangkan tentang marhalah taubat. Ya. Jadi katanya Walid ambil petik ringkasan daripada Risalah Qushairi yang Walid pernah belajar ya. Jadi katanya apabila engkau bertaubatlah seperti taubatnya Nabi Adam alaihissalam, katanya. Kenapa? Dia kita sebutkan tadi, tiga-tiga yang kita sebutkan tadi itu apa? Mengakui kesilapan, menyesali dosa, dan mencela diri. Kata Imam Qushairi, 3 sifat ini menghilangkan kesombongan pada dirimu. Nah, betul Pak. Ketika kita mencela diri, hilang sudah kesombongan kita kan? Ya Allah, akulah hamba-Mu yang hina. Nah, hilang sudah kesombongan. Nah, kecuali kita mencela diri dalam keadaan kita sombong juga Pak. Nah, itu. Nanti kalau ada kesempatan dalam kajian kitab kita baca apa Imam Qushairi. Kitab kita ada kan? Nah, kamu orang tidak payah beli Pak. Satu kitab harganya 200 lebih. Nanti bankrupt mamak-mamak di rumah sana kan? Kalaupun dia orang kasih duit, nah itu untuk makan tokoyaki, bombonjoloni dengan rokok John. Jadi mau dikutip, kongsi seorang skrat mah. Okey. Jadi katanya apa? Sementara iblis tidak mengakui dan menyesali dosa-dosanya, tidak mencela dirinya dan tidak segera bertaubat. Berputus asa katanya lagi. Berputus asa daripada rahmat Allah SWT. Iblis berputus asa. Nah, dengan makna yang kita sebutkan tadi. Ya, iblis berputus asa hilang kebergantungan atau tidak bergantung ya dengan rahmat Allah SWT. Dan bersikap sombong. Nah, itu sebut sudah kita. Dan bersikap sombong. Nah, jadi paham sudah kita bahwa iblis dalam konteks taubatnya saja pun bersikap sombong juga. Nah, kerana sombongnya itulah dia tidak mengakui kesilapan, kan? Dia tidak menyesali dosa, kan? Dan dia tidak mencela dirinya. Ya, jadi sombong. Nah, sekarang kita paham ya, secara ilmu sombong ini merupakan racun yang sangat berbahaya. Ya, paham enggak? Yang iblis gunakan ya, iblis gunakan dan diletakkan kepada dalam bentuk syaitan ya, yang kita sebut racun. Nah, paham sudah kita. Racun itu apa? Sombong. Nah, itu. Dia iblis mencipta racun yang namanya sombong. Nah, dia masukkan di dalam manusia. Manusia itu jadi sombong. Nah, ketika manusia itu terracun dengan racun sombong, dia tidak
tidak akan bertaubat mungkin, atau kita sebutkan dalam fakta huraian, dia tidak akan apa istilahnya, dia tidak akan mengakui kesilapan, ya kan? Dia tidak akan menyesali dosanya, dan dia tidak akan mencela dirinya. Nah itu. Nah itulah sombong. Ya. Nah, dan itulah yang akan dimasukkan oleh iblis ke dalam diri manusia dan diri jin, ya, melalui pintu nafsu, gitu kan? Dan kemudian hal itu akan meracun akal, meracun hati. Nah, bila akal dengan hati sudah teracun, berarti buta. Ya. Yang Allah sebut dalam Al-Quran, yang buta itu bukan mata, tapi yang buta itu apa yang ada di dalam dada. Nah, itu hati. Buta jadi buta hati, tahu tak? Nah, apabila buta hati, nah disitulah bermula disitulah bermulanya kejahatan. Macam-macam jahat nanti buat. Mula-mula sikit, lepas tu tambah. Akhirnya hidup dalam buat jahat saja. Pagi buat jahat, petang buat jahat, malam buat jahat, mau tidur pun buat jahat lagi. Kan? Okey. Oi, lajak sudah kita. Ha? Malam ini kita berhenti awal. Pak. Siapa soalan keempat, siapa yang jawab malam ini? Komisi. Prepare sudah? Tidak prepare? Kalau tidak prepare, kita tunggu besok. Bah. Malam ini kami mau mendengar keputusan. Tahu tak? Tahu tak? Kami tidak peduli makan, tidak peduli minum, tidak peduli apa pun kami sudah tidak peduli. Sudah. Kami mau dengar keputusan saja. Tahu tak? Okey. Ya, tunggu ya. Tunggu besok. Boleh? Terus kita habiskan yang ini. Barang siapa, perhatikan ya, mau habiskan ayat ini. Barang siapa yang keadaannya katanya. Keadaan dalam istilah Arab kita sebut apa? Istilah ilmiah yang kita pakai apa? Hal. Ya kan? Barang siapa yang keadaannya ay halnya. Hal apa? Rohaniah dan jasmaniahnya. Ya kan? Barang siapa yang keadaan ay halnya. Jadi dhabit pencerahan di tepi. Hal itu terkait rohaniah dengan jasmaniah. Seperti keadaan iblis katanya. Seperti keadaan iblis. Nah, bagaimana keadaan iblis? Nah, kalau kita sebut rohaniahnya iblis, dia tidak sedar diri, itu kan? Nah, itulah rohaniahnya iblis. Iblis tidak sedar diri, sombong dia. Nah, itulah rohaniahnya, ya. Barang siapa yang keadaannya ay halnya seperti keadaan iblis, taubatnya tidak diterima. Ini bukan saja perkataan Imam Ghazali, ya, bahkan semua ulama kita, ahli sunnah wal jamaah, ya, sepakat saja. Nah, barang siapa yang rohaniahnya ada sombong, barang siapa yang jasmaniahnya ada sombong, nah, taubatnya tidak diterima oleh Allah SWT. Itu penjelasan daripada istilah keadaan itu tadi. Ya, nah, macam mana rohaniahnya? Disebut sudah tadi. Apabila tidak ada yang kita sebutkan tadi, apabila tidak ada mengakui kesilapan, kesalahan, apabila tidak ada menyesali dosa, apabila tidak ada mencela diri, nah itulah sombong. Faham tak? Nah, jadi orang yang bertaubat tanpa ada tiga yang kita sebutkan tadi, nah sama saja seperti taubatnya iblis. Ya. Allah ya Allah. Okey. Akan tetapi kata musannif, akan tetapi barang siapa yang keadaannya seperti keadaan Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, tadi siapa yang keadaannya seperti iblis, ya. Nah, taubatnya tidak diterima oleh Allah SWT. Tetapi barang siapa yang keadaannya seperti keadaan Nabi Allah Adam alaihissalam, seperti halnya Nabi Adam alaihissalam, rohaniah dan jasmaniah itu terkait, ya. Nah, bagaimana halnya Nabi Adam alaihissalam, Fas?
Masya Allah. Nah, itulah keadaannya Nabi Adam alaihissalam. Ya, Allah Subhanahu wa taala menerima taubatnya. Allah akan menerima. Allah menerima taubatnya Nabi Allah Adam alaihissalam. Begitu jugalah jika kita, barang siapa itu terkait kita ya. Nah, Allah SWT akan menerima taubatnya. Sebab setiap kemaksiatan ya, setiap kemaksiatan. Apa itu makna kemaksiatan? Maksiat daripada bahasa Arab. Mana kita guna pakai saja kemaksiatan. Maksiat itu maknanya derhaka. Ya, derhaka itu maknanya sebarang bentuk percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ingat kan Mimi maknanya itu? Nah, jadi dibawa terus, Pak. Okey. Jadi katanya sebab setiap kemaksiatan ai derhaka. Ya, yang berasal dari syahwat. Yang berasal dari syahwat. Apa maksud berasal dari syahwat? Nah, yang berasal daripada tipu daya, fitnah, apa tadi kita sebut, racun, itu kan, yang berasal dari sini, ya, yang berasal dari sini masuk kepada kita manusia, ya. Nah, kemudian masuk ke nafsu kita kena racun sudah. Nah, warna lain ya. Dia masuk ke nafsu kita sudah terracun. Ya, nafsu kita sudah terracun. Nah, apabila sudah terracun, nah itu disebut nafsu syahwat. Ya. Disebut nafsu syahwat pada menggambarkan pintu salah satu elemen rohaniah kita sudah terkena racun. Ya. Nah, disebut nafsu syahwat. Nah, apabila nafsu kita dikaitkan dengan syahwat di sini ya, dikaitkan dengan syahwat. Nah, itu berarti nafsu kita rusak sudah. Nah, itu gambarannya. Ya. Nah, jadi kata musannif, setiap kesalahan, setiap dosa ya, sedangkan kemaksiatan apa itu kita sebutkan tadi? Yang berasal daripada kesombongan. Belajar sudah. Sebab setiap kemaksiatan yang berasal dari syahwat boleh diampunkan. Setiap kemaksiatan yang berasal dari syahwat. Nah, yang berasal dari sini. Yang berada di lokasi ini. Paham tak? Nah, itu boleh diampunkan. Kita bertaubat, kita minta ampun kepada Allah, Allah mengampunkan. Para ulama mengatakan, kalau setakat ini, nah itu menjadi satu hal yang mudah. Ya. Allah menyebut tentang apa? Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah SWT itu Maha Pengampun, lagi Maha Penyayang, gitu kan? Nah, jadi Maha Pengampun, Maha Penyayang Allah SWT terkait dengan hal ini. Terkait dengan dosa, kesalahan yang datang daripada sifatnya nafsu kita. Okey? Terus. Sedangkan katanya, sedangkan kemaksiatan yang berasal daripada kesombongan. Nah itu. Ya. Tadi kan kita cerita tentang kesombongan. Ya. Jadi iblis ini dia membawa racun. Nah, racun itu sombong. Yang kedua fitnah. Ya. Yang ketiga apa tadi? Tipu daya. Okey. Nah, jadi yang sabit dengan ini. Nah, bahasanya ya. Yang sabit dengan ini kepada nafsu kita. Faham tak? Nah, itu bahasanya mudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun yang sabit dengan kesombongan. Ya, yang sabit dengan kesombongan. Nah, itu teks selanjutnya. Kata musannif, sedangkan kemaksiatan yang berasal daripada kesombongan, berasal berpunca. Jadi kita ada 3 sekurang-kurangnya ya, daripada pengajian kita, tahap kita ini ada 3 yang kita lihat.
Sedangkan kemaksiatan yang berasal daripada kesombongan, berpunca daripada kesombongan, tidak dapat diampunkan. Itu yang Allah SWT tidak ampunkan. Ya. Nah, sedangkan kesombongan itu ditandai dengan ditandai dengan tidak mengakui kesilapan, tidak menyesali dosa dan tidak mencela diri, betul kan? Nah. Jadi tanda kesombongan itu, itulah 3 itu. Okey. Jadi katanya ulit ulang ya, sebab setiap kemaksiatan yang berasal dari syahwat boleh diampunkan. Ya, dikatakan berasal daripada syahwat itu terkait dengan tipu daya dan fitnah. Pastikan kamu orang ada pencerahan itu ya. Nah, lagi satu. Sedangkan kemaksiatan yang berasal dari kesombongan tidak diampunkan. Nah, kemaksiatan yang berasal daripada kesombongan tidak diampunkan. Kenapa tidak diampunkan? Jadi kesombongan itu datang daripada racun yang kita sebutkan ya. Kenapa tidak diampunkan? Karena itulah iblis. Kan? Itulah iblis. Kemaksiatan Adam berasal dari syahwat. Nah, musannif mengatakan kemaksiatan, istilah ini agak kasar ya. Mudah-mudahan termasuk kita dalam masih menghormati. Ya. Nah, kita mau menyatakan saja. Kemaksiatan ataupun kesilapannya Nabi Allah Adam AS berasal dari syahwat. Syahwat di mana? Tertipu, ya kan? Berasal dari tipu daya iblis, berasal dari fitnahnya iblis. Nah, begitu. Sedangkan kemaksiatan iblis berasal daripada kesombongan. Ya. Nah, kemaksiatan iblis berasal dari kesombongan. Nah, karena itulah kesombongan menjadi hal yang besar. Ya. Nah, sampai-sampai kita menunjukkan iblis daya upaya nantinya memasukkan kesombongan. Ya, nanti kita tekskan di sini saja ya. Nah, kesombongan, dia memasukkan kesombongan supaya kita menjadi musuh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu iblis. Dia memasukkan fitnah supaya kita meninggalkan agama, supaya kita bercanggah dengan agama. Dia memasukkan tipu daya supaya kita menjadi zalim sesama makhluk. Nah, sekarang nampak sudah. Faham betul? Nah, jadi 3 ini 1, 2, 3 ini 1, 2 maka pen. 2, 1, ditulis Jawi ni untuk orang belajar tulis Jawi. 3, nah terpakai di sini. 1, 2, 3. Ya. Yang di sini Allah SWT sangat murka. Jaga. Ya. Sombong kita dengan Allah SWT seperti sombongnya iblis. Nah, jangan sampai dia, ya, kalaupun kita sudah terfitnah ataupun tertipu daya dengan iblis, nah, jangan sampai kita sombong. Karena jika ada sombong di dalam diri kita, nah, taubat kita pun tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang mau melepaskan diri kita daripada sombong, daripada kesombongan, ya, dalam hal taubat maupun dalam hal-hal yang lain. Nah, ada 3 perkara. Ya. Lebih-lebih lagi kita bercakap tentang taubat. Nombor 1, mengakui kesilapan. Belajar mengakui kesilapan. Ya, nah itu. Mau supaya kita punya kita punya salah itu, kita punya kesilapan itu tidak sampai kepada peringkat sombong, seolahnya begitu. Ya, belajar mengakui kesilapan. Yang kedua, menyesali dosa kan? Nah, belajar menyesali dosa. Okey, dosa-dosa. Dan yang ketiga, mencela. Belajar mencela diri. Ya, nanti pencerahannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Okey, 3 perkara itu. Ambillah pengajaran, ambillah iktibar, dan pakailah dimanapun, ketika manapun ya kita berada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala melimpahkan rahmat kepada kita, mengampunkan kita, memberi petunjuk, ya, membimbing sehingga kita kembali ke hadratnya dengan sempurna hubungan, ya, sempurna hubungan dengannya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kata musannif, iblis datang kepada Nabi Musa alaihissalam. Allahu a'lam. Okey, Mizi, malam ni kita tangguh ya. Nah, sudah tentu kau lega saja, bah. Tapi kau pura-pura macam mana boleh, mesti terus. Itu perangai kami dulu, bah, Mizi. Kami belajar dulu memang perangai macam itu, bah. Tahukah? Ketika profesor kami bilang, okey, kelas tangguh. Mana boleh, Prof? Kita datang nak belajar ni. Macam rajin saja kita. Padahal kita sendiri merancang macam mana untuk menangguhkan kelas, tahu tak? Okey, nak ada soalan kah? Sebelum kita tutup. Tiada, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.